Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los qhia nej hais tias kuv muab cov sesame npov no coj mus tso frozen na yom, es kuv mam muab thau coj los kib noj los kuj qab qab kawg li thiab na. Tab sis thaum nej ua nej muab tso frozen na yom, nej muab tso lub container li ntawm no na, ces nej txhob muab dab tsi tsuav kom nws thiaj tsis pluav na, es thaum twg nws khov khov lawm ces nej mam muab tshem mus rau li qhov twg los tau, rau lub hnab yas los tau na yom. Ces qhov ntawm no yog qhov recipe kuv qhia tias kuv tov li cas kuv kuj lam muab tso rau hauv no kom nej ho pom, yog muaj tej tug ho xav kawm los ho tau muab coj mus ua xwb yom. Ces tiag tiag mas kuv tsis yog los qhia nej ua rau qhov video no, tab sis mas kuv lam ho muab tso me me no tsam pliag nej muaj tus puav nej ho xav paub tias qhov recipe tov li cas xwb na. Txawm kuv ua cov no no ces kuv muab ib co kib noj ces kuv muab ib co coj mus tso khov ice no vim rau qhov tias kuv tus me ab nyiam nyiam noj ces kuv laj laj ua na yom, ces kuv ua kom ntau tsawv ces kuv muab coj mus tso frozen li ntawm no ces thaum twg yog nej yuav noj no ces nej muab thau overnight cia los yog nej muab thau li ob peb xuab moos ua ntej kom nws yaj nej mam coj los ua na, ok. Ces thaum nej muab coj los mus kib na ces nws yeej kib tau, nws yeej qab qab ib yam li cov nej ua tshiab tshiab na thiab na. Ces kuv thiaj li muab coj los mus thaij qhov video no qhia rau nej hais tias kuv ua no ces kuv kuj muab ua tso frozen li ntawm ntawd na yom, es kuj qab qab kawg vim rau qhov dhau los kuv ib co video qhia ua sesame npov muaj coob tus nug kuv hais tias kuv puas tau muab ua es tso khov nab kuab ne puas qab na, puas ua puas tau, puas tseem tau thiab na yom, ua puas tau noj na ces kuv thiaj li txiav txim siab los mus sim ua na. So kuv muab ua ces nws kuj zoo nkauj kawg nkaus ces tom ntej no kuv yuav ua li ntawd xwb na. Ces thaum kuv puab cov no ces kuv puab tau ntau tsawv thiab yom, ces kuv mam li muab ib co coj mus tso khov ice na. Tab sis ua li kuv hais nej os, thaum nej nws tseem muag muag no na, nej muab tso ib lub tais kom zoo zoo txhob pub nws tsuas kom nws pluav na. Es thaum twg nws khov kiag ua ib lub tawv lawm ces nej mam muab coj los thau, nej mam muab thau rau cov zipper bag, nej muab kaw zoo zoo ib hnab ib hnab cia xwb na yom. Ces thaum twg nej yuav noj no ces nej mam thau ib hnab ib hnab no coj los mus ces nej thau kom yaj ces nej mam muab coj los mus kib ces yeej kib yam li nej kib tha ma das li dhau los no xwb, kib roj yau yau li ntawd thiab xwb na. Ces hnub no ces kuv mam muab qhia nej tias cov kuv ua tau hais tias thaum muab kib los nws zoo li cas na, ok. Ces thaum kuv kib ces kuv yeej tso hluav taws, thaum pib ces kuv yeej tso kom hluav taws loj loj kom dej, hluav taws loj loj kom roj kub yom. Ces thaum roj kub lawm ces kuv ua ntej kuv yuav kib ces kuv muab tso rau medium thiab low heat xwb na yom. Ces kuv maj mam muab cov nqe ncuav no pov rau hauv li nej pom kuv ua hauv no, kib thiab do nraim no kom nws siav xwb xwb yees xwb na. Ces cov no no ces yog cov kuv ua tiav kiag kuv muab kib lawm ces kuv thiaj los sau qhia nej ob qho na. Ces cov no cov ua tiav kiag kuv muab kib ces thaum kib tau los ces hais tias nws zoo li cas na, ok. Ho cov no ces cov kuv muab thau ib hmo thaum cov khov ice no yom, kuv muab thau ib hmo coj mus tso cia sab nraum no kom nws yaj na. So thaum nws yaj lawm ces kuv yuav npaj muab coj los kib na, vim rau qhov thaum kuv muab tso lub container ces nws twb khov ice lawm ces kuv mam muab thau los ntim cov hnab no ib hnab ib hnab cia li ntawm no na. Ces cov no ces cov khov ice kuv muab coj los kib na, hais tias nws ho txawv li cas thiab na, nws yeej tsis pom txawv qhov twg li na, nws ua tau los yeej siav, thaum siav los muab noj yeej qab ib yam nkaus thiab, yeej muab ntais noj los yeej crunchy ib yam nkaus na yom. Ces kuv thiaj li muab coj los share rau nej xwb hais tias tom ntej no yog nej leej twg ua sesame npov nej ho tub tub nkeeg li kuv ces muab tso frozen li ntawm no los yeej tau na, nej puas pom tias ua tau mas ntxim qab na yom. Thaum kib siav mas nej muab co no mas lub niag plawv hauv tseem nrov nrov pij pauj pij pauj na, mas nej muab ntais kiag mas lub noob no lub plawv daj rhuv no nws tseem nyob tib lub khov kho zoo nkauj li ntawm no na. So kuv thiaj li muab coj los mus share rau nej hais tias yog nej nquag nquag yam li kuv ces yeej mus ua no ntau cia tso khov ice es yuav noj thaum twg ces mam muab thau coj los mus ua noj xwb los yeej qab qab kawg nkaus li na yom. Es kuv thiaj muab los share qhia nej xwb hais tias ua tau yeej tsis xiam kiag li es nej ho muab coj mus xyaum ua li ntawd seb puas tau noj na. Es ho pab share kuv qhov video no thiab cov phooj ywg, kom cov lawv tsis paub lawv ho pom lawv thiaj li paub thiab na. Ua tsaug rau nej lub sij hawm nej los saib kuv qhov video no thiab. Tos kuv ho nquag ua tej no los vim kuv tus me ab nyiam nyiam noj ces kuv thiaj pheej ua xwb los nrog peb cov niam tub noj ua ke na. Kuv tus no mas, yog me nyuam sesame npov tiag tiag na. Noj tag nrho mas niam tias more, more no xwb na. No cov koj frozen xwb, cov koj tsis tau siav na. Mommy twb kib lab cov siav siav no ne, kuv tus Jalen noj no xwb. Right here, see, just a lot for you, Jalen. More, more, more na. Yus, kub kub los. No. Qab qab puas yog? Nyiam noj tshaj li yom. Noj mas nim noj qhua noj qhua li los. Mommy noj thiab. Noj qab ua luaj li na. Ok, bye bye.